Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Ирина Николаева. Сывлӑх сунатӑп. Выльӑхшӑн та, ҫыншӑн та хӑрушӑ. Ветеринарсем тискер чӗрчунсем пурӑнакан вырӑнсенче вакцина хураҫҫӗ. Поэт сӑнарне шыраса унӑн еткерне тӗпченӗ, сӑввисене вуланӑ, тус-хурӑнташӗпе курса калаҫнӑ. Наци библиотекинче Валерий Краснов ӳнерҫӗн «Манӑҫми Митта» ятлӑ куравӗ уҫӑлчӗ. Вырма ӗҫӗсене хӑвӑртрах, пахарах ирттерме май панӑ. Республикӑри хуҫалӑхсем патшалӑх пулӑшнипе техника паркне ҫӗнетеҫҫӗ. Асӑнмалӑх тӗрленӗ карта. Мускавра иртекен Раҫҫей курав форумӑн хӑнисене Чӑваш Ен открыткӑсем парнелет. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен пӗр хут паракан тӳлевӗ виҫӗ хут пысӑкрах пулать. Аса илтеретӗп, маларах вӑл 50 000 тенкӗпе танлашнӑ. Кун пирки калакан указа улшӑнусем кӗртме республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑннӑ. Укҫа тӳлемелли йӗркене ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ӑнлантарса пачӗ. Паянхи кун ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан кашни салтак тимлӗхре. Вӗсен патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ӗҫ пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗнтӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич салтаксене регион шайӗнче тӳлекен тӗрев виҫине ӳстерме палӑртнӑ. Малашне тӗрев укҫи 150 000 тенкӗпе танлашӗ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2023 ҫулхи сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен ятарлӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе хутшӑнакан, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗ урлӑ контракт ҫирӗплетекен кашни салтака регион шайӗнче пӗр хутчен тӳлекен укҫа тӗревӗпе тивӗҫтерӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви тӳлевпе тивӗҫтерес ӗҫе хушма заявленисӗр йӗркелет. Укҫа-тенкӗпе регионти ҫар военкомат йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн пата ярса панӑ списокпа килӗшӳллӗн куҫарса пырӑпӑр. Туслӑ ҫыхӑнусем ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗн полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров ертсе пыракан делегаци Китай ҫӗршывӗнчи Наньчан хулинче иртнӗ канашлӑва хутшӑннӑ. Унта Атӑлҫи тата Янцзы юханшывӗ тӑрӑхӗсенчи регионсен пӗрлехи аталану ҫул-йӗрне сӳтсе явнӑ. Лару ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑннӑ. Пирӗн регион ертӳҫи Чӑваш Ен Китай провинцийӗсемпе хутшӑнса ӗҫленин кӑтартӑвӗсемпе паллаштарчӗ. Суту-илӳ уйрӑмах лайӑх аталанать. Эпир Китай тӑрӑхне аш-какай, ҫӑнӑх, кондитер ҫимӗҫӗсем, электричество хатӗрӗсем ӑсататпӑр. Унтан кӳрсе килекен япала та сахал мар. Олег Николаев ҫавӑн пекех электротехника, машин тӑвас, хими промышленноҫӗпе ял хуҫалӑхӗнчи ҫыхӑнусене, хӗвел энергетикине, туризмпа информаци технологийӗсене аталантарас тӗлӗшпе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Хӑмла туса илес ӗҫе те пӗрле йӗркелесе пыма май пуррине пӗлтерчӗ. Хӑмлаҫӑсене патшалӑх тӗрев парать. Вӗсен тӑкакӗсене саплаштарни ал-ура хӑвӑртрах ҫавӑрса яма пулӑшать. Чӑваш Ен Правительстви Китай предпринимателӗсен бизнес-проекчӗсене пӑхса тухма хатӗр. Республикӑри хуҫалӑхсем техника паркне ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса 780 трактор-комбайн тата ытти машин туяннӑ. Ҫакӑ ака-суха, вырма ӗҫӗсене хӑвӑртрах, пахарах ирттерме май панине палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Сергей Артамонов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хуҫалӑх техникин ытларах пайне ҫӗр ӗҫӗсем республика программипе килӗшӳллӗн туяннӑ. Вӗсен тӑкакӗсене регион бюджетӗнчен 30-50% таран саплаштараҫҫӗ. Техника хакӗн ҫуррине хӑмлаҫӑсем тавӑрма пултараҫҫӗ. Тыр-пул ҫитӗнтерекенсен субсиди виҫи 35 процентпа танлашать. Пӗр вӑхӑтрах выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе тата пахча ҫимӗҫ туса илессипе ӗҫлекенсене 45% тивет. Республика хыснинчен субсиди илнисӗр пуҫне техникӑна лизинг мелӗпе е ҫӑмӑллӑхлӑ кредитпа усӑ курса туянма май пур. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри 170-е яхӑн хуҫалӑх пысӑк хӑватлӑ 190 тракторпа, тырӑ выракан 39 комбайнпа пуянланнӑ. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетес, машинпа трактор паркне ҫӗнетес тӗлӗшпе ҫитес ҫул та ҫине тӑрса ӗҫлессине палӑртать Сергей Артамонов министр. Техника кӑҫал Илекенсене 463 миллион тенкӗ уже ҫитерсе панӑ, вӑл укҫа ҫителӗксӗр, ҫулталӑк пуҫ вӗҫӗччен тепӗр халь техника малалла илсе пыраҫ, тепӗр 300 миллиона тенкӗ укҫа кирлӗ пулать. Но ҫитес вӑхӑтра кӑҫал параймасан тепӗр ҫул февраль-март уйӑхӗнче ҫак укҫана тоже ҫитерсе паратпӑр. Уртаракан чир хӑрушӑ йышшисенчен пӗри. Ҫынна ку амак ерсен ӑна вӑхӑтра сиплемесен пурнӑҫран уйрӑлма та пулать. Иртнӗ 10 ҫулта республикӑра ку чирпе аптранӑ чи нумай тӗслӗх 2015-мӗш ҫулта пулнӑ. Усал чире хирӗҫ кӗрешмелли пӗрремӗш мел вӑл – вакцинаци. Ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енри тискер чӗрчунсем валли 26 000 доза вакцина кӳрсе килнӗ. Ветеринарсемпе сунарҫӑсем имҫама вӑрмансенче тискер чӗрчунсем ҫӳрекен вырӑнсенче хурса тухаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ҫуркуннепе кӗркунне ирттереҫҫӗ. Кӑҫал специалистсен пурӗ 78 000 доза вакцина хурса тухмалла. Паянхи куна 52 000 ятарлӑ брикет салатнӑ. Унсӑр пуҫне килти выльӑх-чӗрлӗхе те эмел параҫҫӗ. Ку вӑл тӳлевсӗр пулнине палӑртаҫҫӗ ветеринари службинче. Уртаракан чиртен йытӑ кушака та сыхланма пулӑшмалла. Ҫак амак хваттерте усраканнисене те ерме пултарать. Ҫавӑнпа вӗсем пирки те манмалла мар. Ветеринарсемпе сунарҫӑсем имҫама вӑрмансенче тилӗсем ҫӳрекен ҫӗрте хурса тухаҫҫӗ. Уртаракан чирпе ытларах чухне шӑпах вӗсем чирлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах йытӑ кушакпа чӗрӗпсем те часах аптӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килтӗрӗшне килсе ернӗ тискер чӗрчун патне пыма ӑна тытма юрамасть. Кун пирки ачасене те асӑрхаттарсах тӑмалла. Ветеринари служби тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта ку амакран сыхланма пулӑшас тӗллевпе куҫса ҫӳрекен пунктсем те йӗркеленӗ. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хӑйӗн чӗрчунне уртаракан чиртен вакцинаци тутарма пултарать. Республикӑра спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку енӗпе демографи наци проекчӗн спорт пурнӑҫ йӗрки федераци программин тӳпи пысӑк. Унпа усӑ курса кӑҫал Чӑваш Енри Олимп резервӗн ултӑ спорт шкулне ҫӗнӗ хатӗрсемпе тата ятарлӑ тумтирпе тивӗҫтернӗ. Валерий Качков ячӗпе хисепленекен спорт шкулӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ку учрежденире 530 ытла ҫамрӑк атлет вӗренет. Вӗсенчен чылайӑшӗ Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар палӑрнӑ. Ҫавӑнпа та ку шкулти хӗрсемпе каччӑсем ытти регионти спортсменсемшӗн тивӗҫлӗ конкурентсем шутланаҫҫӗ. Кӗрешӳҫӗсем кашни кун кавир ҫинче. Вӗсем республикӑпа ҫӗршыв чысне ҫитес вӑхӑтра тӗнче шайӗнче пулакан ӑмӑртура хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Паллах, спортра ҫитӗнӳсем тӑвасси кирлӗ хатӗрсемпе ятарлӑ тумтирпе тивӗҫтернинчен нумай килет. Ҫакна тӗпе хурса 5-мӗш спорт шкулӗн вӗренекенӗсем валли кӑҫал ҫӳхе тата хулӑм костюмсем, ура тӑхӑнмаллисем, трикосем, ҫивӗчлӗхе ӳстерме пулӑшакан экспандерсемпе скакалкӑсем туяннӑ. Ҫӗнӗлӗхе Елена Николаева ячӗпе хисепленекен Олимп резервӗн 8-мӗш спорт шкулӗнче те хаклама ӗлкӗрнӗ. Пире пачӗҫ трико, майка, шорты, ветровочные куртки. Ку учрежденире ҫиччӗре яхӑн ҫӑмӑл атлет ӑсталӑхне туптать. Хӑвӑрт утакансен шкулӗн филиалӗсем ҫавӑн пекех Элӗк, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри, Канаш, Шупашкар, Красноармейски, Етӗрне тӑрӑхӗсенче ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне ҫавӑн пекех Олимп резервӗн 2-мӗш, 3-мӗш, 7-мӗш, 10-мӗш шкулӗсем тивӗҫнӗ. Спорт тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑрнин усси куҫкӗрет. Республикӑн физкультура тата спорт министрӗ Василий Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енри 261 атлет Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командисене лекнӗ. Ҫакнашкал кӑтарту чылайранпа пулман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Святослав Петров. Ҫав тери пуян, илемлӗ, кӑсӑклӑ. Мускавра иртекен Раҫҫей курав форум пирки сӑмах пырать. Унта ҫӗршыври мӗнпур 89 регион, пысӑк компанисемпе корпорацисем, обществӑлла организацисем хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 131 экспозици ӗҫлет. Чӑваш Ен те хӑйӗнпе паллаштарать. Курма килнисем валли пирӗн республика парне те хатӗрленӗ. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине ӳкернӗ открытка. Хӑйне евӗрлӗ открыткӑсене ятарласа курав валли пичетленӗ. Тӗрленӗ Раҫҫей картти пирӗн ҫӗршыври регионсене пӗрлештерекен, вӗсен пуянлӑхӗпе, еткерӗпе паллаштаракан проект. Куракансене вӑл илемӗпе, мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркине, культурине упраса хӑварассинче унӑн пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. ВДНХра иртекен Раҫҫей курав форума та шӑпах ҫак тӗллевпех ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш кунне унта 500 000 ытла ҫын пулса курнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансен куравпа паллашма кӑмӑл пур-и? Ҫакна эпир Шупашкар урамӗсенчи иртен ҫӳренрен тӗпчерӗмӗр. Мана аппа ярса пачӗ, вӑл унта пулнӑ ӗнер. Эп ун патне каяп ҫӗн ҫул хыҫҫӑн. Тоже кайса курап. Куртӑм тухйине. Кунта Атӑл хӗрринче туса хунӑ чухне те килӗшетчӗ. Но Мускавра та хитре. Питӗ чипер йӗркеллӗ туса хунӑ. Йӗри-тавра пӑхап ҫынсем те пур. Пыраҫ кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫумра унта Ульяновск пурччӗ. Кайсан пурне те курасшӑн. Иван Яковлевич Яковлев чӗрӗ пек тӑрать пӑхса. Ыйтусем пама пулать. Ответлет те тӗлӗнмелле. Ҫавӑнпа вот питӗ пулса курасшӑн. Питӗ курса курас килет. Кайнӑ пулӑттӑм. Может, хӗллехи каникулта кайса килме пулать ачасемпе, мӑнуксемпе. Кайса паллашса килме пулать. Пирӗн чӑвашсем ҫавӑн пек Мускава кайса хӑйсен продукцине кӑларса тӑратса хитре павильон туса, тухья пек туса палатка туни питӗ вӑл пире савӑнтарать, питӗ лайӑх. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Пирӗн пуян чӑвашсем, ӗҫчен халӑх. Пӗлеҫҫӗ, ӗҫлеме те вырма та пӗлеҫҫӗ. Прям ҫавӑн пек тухьяллӑ мӗнсем унта кӑтартаҫ питӗ лайӑх, хитре. Пӗтӗм халӑх тӗлӗнет Мускавсем, наверное. Культура волонтерӗсем ӑслӑлӑх ӗҫӗ валли материал пухма этнографи экспедицине тухса каяҫҫӗ. Вӗсене аякри ялта кӗтсе илнӗ Сарпи Ильинична тӑван халӑх тӗрри эрешӗн никӗсӗ ҫинче чӑваш халапӗсемпе, культурипе, пултарулӑхӗпе, кулленхи пурнӑҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштарать. Ку вӑл культура колледжӗнчен вӗренсе тухакансен сцена ҫинче лартнӑ диплом ӗҫӗ. Спектакль премьеринче Алиса Александрова пулса курчӗ. Энкасси ялне пырса кӗнӗ ҫамрӑксем интернет ҫыхӑнӑвӗ ҫухалнипе пӗр хушӑ аптӑраса тӑраҫҫӗ. Чаршав уҫӑлса вӗсен умне чӑваш хӗрарӑмӗн тӗпеле тухса тӑрсан пач урӑх тӗнчене лекеҫҫӗ. Хӑйне кукамай тесе чӗнме ыйтнӑ Сарпи Ильинична чӗлхи каларӑшсемпе пуян. Ӑс паракан юмах-халапӗ те арча тулли. Хӑйӗн ячӗн пӗлтерӗшӗнчен пуҫласа чӑвашсем мӗншӗн ачисене хушма кайӑк-кӗшӗк, йывӑҫ-курӑк ятне панине те ӑнлантарать, тӗрлӗ йӑла-йӗркен шухӑшне уҫса парать. Инҫе ҫула парӑнтарса выҫса ҫитнӗ студентсем хӑнӑхнӑ шашлӑк, ытти апат вырӑнне чӑваш ӗҫми-ҫимине сӗнет. О, а вместо бургера могу угостить вас куклу. Это такой национальный чувашский пирог с мясом, крупой и картофелем. Ҫамрӑксене тараватлӑн кӗтсе илнӗ кукамай чӑваш йӑли-йӗркипе, уявӗпе паллаштарнӑ май капӑрлӑх хатӗрӗсен вӑрттӑнлӑхне те каласа кӑтартать, ӗҫре маттуррисене парне тӑвать. Кураканӑн пӗр халап авӑрне путма вӑхӑт ҫук. Сцена ҫинчен артистсем паллаштаракан юмахсем улшӑнсах пычӗҫ. Кӗске хушӑра Анюк аппа наян Плаки кинне ӑс кӗртнине те, Атӑл юхан шывӗ пуҫланса кайнине те, ҫул кӑтартан ҫӑлтӑр халапне те аса илме пулчӗ. Спектакле юрӑ-ташӑпа илемлетнӗ. Диплом ӗҫне хатӗрлеме пулас специалистсем кӗҫӗн курссенче вӗренекенсене те явӑҫтарнӑ. Хӗрсен ташшипе кӑмакаран юхса тухакан шыв сӑнарне вара Людмила Нянина педагог хитрен кӑтартма пулӑшнӑ вӗсене. Шыв мӗнле вӑл тӳп-тӳр чупмасть вӑл, кукӑр-макӑр явкаланса, сарӑлса каять, сапаланса каять, е пуҫтарӑнать, е тӳр тухса каять. Вот ҫавӑн пек образпала вара эп ҫавӑн пек пӗчӗк хоровод пеккине туса пытӑм. Вӗренӳллӗ те вот, сӑмахран каласан, чӑваш йӑли-йӗрки ҫинчен те кӑтартрӗҫ. Мӗнле япала мӗне пӗлтерет, мӗнле пуҫа тӑхӑнни мӗне пӗлтерет, умне тӑхӑнни мӗне пӗлтерет, хӑш пуҫ тӑррине мӗне пӗлтерет. Ҫавӑн пек япаласене хальхи ҫамрӑксем шутсӑр пӗлмеҫҫӗ. Вӑл питӗ пире палӑртас килет хамӑрӑн наци йӑли-йӗркине. Спектакле Светлана Ермолина, Ольга Жесткова, Екатерина Макарова студентсем икӗ уйӑх хатӗрленӗ. Илемлӗх ертӳҫи Дарья Степанова. Пултарулӑх ушкӑнӗшӗн диплом ӗҫне хӳтӗлесси кӑна мар, чӑваш йӑли-йӗркипе ҫывӑхланасси хаклӑ пулнӑ. Ҫынсем пӗлччӗр культура, традици. Вот. Нумай пӗлччӗр тесе ҫавӑн пек лайӑх постановка тӑвас терӗмӗр. Тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Ӗҫӗ лайӑх пулчӗ тесе шутлатӑп. Чӑвашла пӗлсех кайман ҫамрӑксем кӑсӑклансах тӑван халӑх историне тӗпченӗ, спектакльте кирлӗ пулакан хатӗрсене музейсенчен ыйтса илнӗ. Несӗлсен кун-ҫулӗпе хальхи ӑрун пурнӑҫӗ, йӑлисем, калаҫӑвӗ черетленсех пыраҫҫӗ постановкӑра. Малтанласа аслипе кӗҫӗннисем пӗр-пӗрне ӑнланманни те пулкалать. Пурпӗр темиҫе кунра чунпа та, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен те пуянланаҫҫӗ ачасем, кукамӑшӗпе ҫывӑхлансах ҫитеҫҫӗ. Мана ку спектакль питӗ килӗшрӗ. Хамӑр аваллӑха, хамӑр йӑли-йӗркисене манманни вӑл мана савӑнтарать. Чӑваш йӑли-йӗркисем манмасассӑн, малалли ачасене те каласа парсассӑн пирӗн чӑвашлӑх пӗтмеҫҫе шанатпӑр эпир. Тӗрӗре эрешленнӗ халап-спектакль культурӑпа ӳнер институтӗнче кӑтартмалли кӑна мар, шкулсенче, ытти вӗренӳ учрежденийӗнче паллаштарма тивӗҫлӗ ӗҫ, тесе пӗтӗмлетрӗҫ ӑна курма пухӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов, Святослав Петров. Паян Пӗтӗм Раҫҫейри экологи диктанчӗ пуҫланать. Пирӗн республика та ҫак акцие ҫулсеренех хутшӑнать. Пӗлӗве «Экодиктант Пӑнчӑ.Рус» порталта онлайн тӗрӗслеме пулать. Чӑваш Енре экодиктант ҫырас текенсене ыран 14 сехетре Наци библиотекинче кӗтеҫҫӗ. Кӑҫалхипе экодиктанта пиллӗкмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Хальхинче проекта анлӑлатнӑ. Сывлӑх енчен хавшакрах ачасем те хутшӑнма пултараҫҫӗ унта. Вӗсем валли ятарлӑ ыйтусем хатӗрленӗ. Хуравӗсене ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле шырама ирӗк пур. Инклюзив диктантне ҫыракан кашни ачана сертификат параҫҫӗ. Палӑртса хӑваратӑп, кӑҫал ҫавӑн пекех экодиктанта ҫӗршывӑн ҫӗнӗ регионӗсемпе Донецкпа Луганск халӑх республикисемпе, Запорожье тата Херсон облаҫӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем кӗртнӗ. Тестра 25 ыйту. Вӗсене хуравлама 45 минут уйӑраҫҫӗ. Пӗлӳ акцийӗ ҫак уйӑхӑн 26-мӗшчен пырать. Паян Шупашкарта Кироври пукане театрӗн гастролӗсем пуҫланаҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ ӗҫ – «Кентервильское привидение», «Гоголь СПБ» тата «Крошка енот» спектакльсем кӑтартӗҫ. Ҫак хулари артистсем пирӗн патра хӑнара кӑҫал пӗрре пулнӑ ӗнтӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вӗсем пӗтӗм тӗнчери «Пӗр пек пулма кирлех те мар» фестивале хутшӑннӑ. Ун чухне куракансем «Лис, который потерял цвет» спектакле пахалама пултарчӗҫ. Ҫак ӗҫ виҫӗ номинацире ҫӗнтернӗ, ҫав шутра чи лайӑх спектакль ята тивӗҫнӗ. Хальхинче артистсем Шупашкара виҫӗ кунлӑха килнӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ вара Киров хулинче пурӑнакансене хӑйсен пултарулӑхӗпе авӑн уйӑхӗнче паллаштарчӗ. Мишкина каша, Золушка тата Кошкин дом хайлавсене сцена ҫине кӑларчӗ. Ҫӳреве пысӑк гастроль федераци проекчӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Хальччен тӗрлӗ хулара пулса курнӑ артистсем. Ҫак программа пулӑшнипе Раҫҫейри пукане театрӗсемпе ҫамрӑксем валли ӗҫлекен театрсем ытти регионсене тухса ҫӳресе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма май тупрӗҫ. Эпир те Чӗмпӗр, Грозный хулинче, Новосибирск, Новоуральск, Свердловск тӑрӑхӗнче пултӑмӑр. Чӑваш Енри тата Кироври пултарулӑх коллективӗсем 2011 ҫултанпа ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Кироври пукане театрӗн тӗп режиссерӗ пулнӑ Юрий Евдокимов ун чухне Шупашкарта «Бука» спектакль лартнӑ. Сӑмах май, ӑна паянхи кун та сцена ҫине кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне икӗ театр артисчӗсем пӗр-пӗрин патне фестивальсене ҫӳреҫҫӗ. Гастрольсем пултарулӑх ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетмелли чи лайӑх мел. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче эпир Кироври ӗҫтешӗмӗрсене кӗтсе илме хавас. Ачасене урӑх хулари артистсен пултарулӑхӗпе паллаштарни питӗ усӑллӑ, теҫҫӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче. Киров тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ хӑнасем Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн тата трактор тӑвакансен культура керменӗн сцени ҫине тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова. Наци библиотекинче Валерий Краснов ӳнерҫӗн «Манӑҫми Митта» ятлӑ куравӗ уҫӑлчӗ. Ирӗк Килтӗш хушма ятпа ҫӳрекен Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗ ӑна Митта Ваҫлейӗ сӑвӑҫ ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалланӑ. 17 ҫул Сталин тӗрмисенче айӑпсӑр ҫӗртен асапланнӑ сӑвӑҫ шӑпи, унӑн хайлавӗсем халӑх асӗнчен тухми. Митта Ваҫлейне халалласа сахал мар поэт сӑвӑ-поэма ҫырнӑ, анчах художниксем ӳкернӗ сӑнарӗсем курӑнсах каймастчӗҫ-ха. Хӑй вӑхӑтӗнче Геннадий Ильич Исаев ӳкернисӗр пуҫне урӑх Миттана халалласа ӳкернӗ картинӑсем пуррине эпӗ астумастӑп. Ҫавӑнпа та маншӑн Ирӗк Килтӗш ҫакӑн пек Митта сӑнарне калӑплама ӑнтӑлни питӗ савӑнтарчӗ. Ӑна мӗншӗн тесен хушса ӳкерттермен, ӑна укҫа тӳлесе ӳкерттермен, вӑл хӑйӗн чунӗ ыйтнипе. А Митта паян та кирлӗ пире. Поэт сӑнарне шыраса Ирӗк Килтӗш художник унӑн еткерне тӗпченӗ, сӑввисене вуланӑ, тӑванӗсемпе, тӑван Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ӑна астӑвакан ҫынсемпе курса калаҫнӑ. Первомайски ялӗнче пӗр хушӑ пурӑнса сӑвӑҫ ҫӳренӗ сукмаксемпе утнӑ. Ҫав тери вӑрӑм урам утса пӗтерме ҫук. Пырах утса. Ӑҫта-ши Митта Ваҫлейӗн ҫурчӗ? Халь мана хирӗҫ пӗр ял ҫынни килет. Калӑр-ха теп, Митта Ваҫлейӗн ҫурчӗ ӑҫта вырнаҫнӑ? Ак кунта вӑл терӗ. Е кунта чарӑннӑ ыйтап, ыйту пур ҫынна. Тӗлӗнмелле япала пулса иртрӗ. Мана Митта Ваҫлей хӑй ертсе пынӑ пекех туйӑнса кайрӗ мана. Вӑл нихҫан та ҫынлӑха, чӑнлӑха, чунлӑха, чӑвашлӑха ҫухатман. Ҫавӑнпа эп ӑна суйласа илтӗм. Пуҫӗнче тӗвӗленнӗ шухӑшне Ирӗк Килтӗш ҫыравҫӑсемпе сӳтсе явнӑ, пирвайхи ӗҫӗсемпе ҫырлахмасӑр шав малалла ӗҫленӗ, Митта сӑнарне темиҫе тӗрлӗ ӳкерсе пӑхнӑ. Митта Ваҫлейӗн ҫуралнӑ кунӗнче пирӗн пата килнӗччӗ. Район пуҫлӑхӗ патӗнче пӗр пӗрле пуҫтарӑнса пӑхрӑмӑр. Вӑл ҫав эскизсене, икӗ эскиз илсе килнӗ, икӗ эскиз. Ун чухне ӗнтӗ пиртен ыйтать вӑл, мӗнлерех тусан лайӑхрах, вот мӗнле тесе ӗнтӗ. Ну, эпир ытларӑмӑр тӗссипе каласан. Ну, анчах та эпӗ ҫак кӗске хушӑра, ҫур ҫул хушшинче, ҫакӑн чухлӗ пысӑк ӳкерчӗксем тума пултарни, вӑл ҫывӑрман та пуль. Ирӗк Килтӗш ӳкерес ӑсталӑха Йошкар-Олари ӳнер училищинче, унтан Мускаври Суриков ячӗллӗ патшалӑх ӳнер институчӗн Шупашкарти филиалӗнче вӗреннӗ. Ҫавӑнтанпах ҫуралса ӳснӗ ялӗнче, Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнать. Тӑван халӑхӑн иртнӗлӗхӗпе унӑн мухтавлӑ ҫыннисем ӑна ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ. Ку курава тӑратнӑ Митта Ваҫлейӗн портречӗсене паллӑ тӗпчевҫӗсемпе ӳнерҫӗсем хак пачӗҫ. Унӑн шалти тӗнчине уҫмалла. Кунта ӗнтӗ тулаш енчен пӑхатпӑр эпир. Ну, вӑл пӗр япала, анчах унта питӗ тарӑн шухӑш, сӗм питӗ нумай унӑн сӑввисенче. Вӑл мӗне калать вӑл? Ирӗк, танлӑх, тӑванлӑх, ҫакӑ вӑл пирӗн тупа. Вот он, виҫӗ ӑнлав. Ирӗк пулмалла, тӑванлӑх пулмалла, танлӑх пулмалла. Вот тупа. Вот ҫав тупа ун пӗлтерӗшне уҫса памалла. Ну, я пӗлмест, мӗнле ӳнерҫӗ ӑна тума пултарать. Ну, темскерле тупас пулать, темскерле. Сӑнар тупмалла. Хӑйӗн портречӗ кӑна мар, унта урӑхла та майсем пулма пултараҫҫӗ. Университетра вӗреннӗ чухнех вӑл дипломне ӳкерсе юлашки каҫсенче манӑн мастер-кунте ҫывӑрчӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пирӗн туслӑх ҫухалмарӗ. Кам ним те тумасть, ҫав йӑнӑшмасть, ҫитменлӗх вӑл яланах пур, тӳрлетмеллисем те майӗсем пур, ӑна хӑй те курап тет. Ку ӗҫпе малалла ӗҫлеп-ха тет, вӑл хӗрсе кайнӑ халь. Ӳнерҫӗ 2000-мӗш ҫултанпа тӑтӑшах регионсем хушшинчи тата ҫӗршыв шайӗнчи куравсене хутшӑнать. Сӑвӑ-кӗвӗ ҫырса гитара калаканскер хӑй тӗллӗн уйрӑм куравсемпе юрӑ каҫӗсем те ирттерет. Авалхи йӑла-йӗркене манӑҫтарас мар тесе ялӗнче ҫулсерен Питрав вӑййи те йӗркелет. Художественнӑй музейӗнче те выставка тунӑ, Хусанта та унта ӑна йыхравланӑ, унта выставка тунӑ. Ну, унӑн чунӗ питӗ ирӗклӗ те анлӑ. Эпир ун патӗнче хӑнара та пултӑмӑр Петрав вӑл йӗркеленӗ тӑван ялӗнче. Манӑн все-таки унӑн чунӗ пултарулӑхӗ те питӗ килӗшет. Вӑл ӑнтӑлать пултарулӑха. Мана Митта Ваҫлей савӑнтарать те хурлантарать те ҫав вӑхӑтрах. Паллах, ун сывлӑшӗпе эпӗ сывлап, малашне те ӗҫлеп ӳкереп. Юрӑ та ҫырӑнӗ, тен, Митта Ваҫлейне халалланӑ юрӑ. Вот, ҫавӑн пек шухӑшсемпе пурӑнатӑп. Курав наци библиотекинче раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.